C'est une histoire de racines. Fanny Chenel a puisé dans les siennes pour écrire son roman qui commence dans une ferme de La Hague. Le personnage s'appelle Joseph, comme son oncle. Je peux dire que je te fais plaisir. Il a les mêmes yeux bleus, c'est un paysan un peu taiseux, sauf quand il parle de ses animaux. Soigner les animaux, c'est mon truc. Ah ouais. Et pourtant, 70 ans, ça commence à faire. Hein. C'est un personnage inspirant, oui, parce que tu as ce côté assez pudique, assez réservé, tendre. En même temps, on sent beaucoup de sensibilité chez toi quand même, c'est vrai. La ressemblance, bon ben, il n'y en a pas du tout, je dirais. Et il n'a pas vraiment tort, car son personnage de fiction, imaginé par sa nièce, va partir à l'autre bout du monde, à Fredericton, dans le New Brunswick. Dans le livre, Joseph va perdre son fils dans un accident d'avion. Il décide alors de se raccrocher à la vie en essayant de retrouver sa petite fille qui va naître d'une mère porteuse canadienne. Et c'est le choc des cultures. Lui qui n'avait jamais quitté son Cotentin natal va, à 65 ans, se surprendre. Là, tout à coup, c'est autre chose. C'est mon Joseph qui, mu par ses liens du sang de manière ses réactions très naturelles, va considérablement évoluer. Et je me dis que ça permet d'élargir le débat, ou en tout cas de l'aborder d'une manière très différente, en faisant fonctionner l'empathie à plein régime. C'est écrit avec légèreté et on rit même quand, par exemple, Joseph prend l'avion pour la première fois, la boule au ventre. Il faut arrêter de prendre les gens pour des imbéciles. Le moteur qui tombe subitement en panne ne se dit pas « Oups, j'allais oublier, je ne peux pas me permettre. À l'intérieur, il y a le père du gars que mon collègue a foutu à la flotte. J'exploserai sur le vol suivant. » Dans son Port Racine, Fanny Chenel réfléchit déjà à la suite, car le berceau sera adapté au cinéma l'an prochain. En le lisant, vous aurez donc le plaisir d'imaginer votre casting idéal, en attendant de savoir qui reprendra le rôle du fameux Joseph.